Balgamlı öksürüğe dikkat. Balgamlı öksürük neden olur? Soğuk algınlığı, grip, bronşit, koah, alerji, sigara kullanımı gibi nedenlerle oluşabilir. Vücut, solunum yollarındaki mukusu dışarı atmaya çalışır. Ne zaman tehlikelidir? Aşağıdaki durumlarda mutlaka doktora başvurun. 2 haftadan uzun sürüyorsa, balgamda kan varsa, yüksek ateş eşlik ediyorsa, nefes darlığı ve göğüs ağrısı varsa, yeşil sarı, kötü kokulu balgam çıkıyorsa, sigara içiyorsanız bırakmak, bol su içmek ve doktor kontrolü önemlidir. Sağlığınızı ihmal etmeyin, vücudunuzun sinyallerini ciddiye alın.